מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף כ"ד עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. פוחח פורס על שמע. די משנה האט אונז געזאגט, אידן וואס קומען שפעט צום דאווענען, עס מאכט זיך א מנין אידן וואס זענען געקומען שפעט, צו זיי האבן שוין געדאווענט אינדערהיים, למעשה, זיי האבן פארפאסט קדיש, זיי האבן פארפאסט ברכו, האט די משנה געזאגט איך נעם זיי צוזאמען, און איינער שטייט פאר זיי און ער זאגט קדיש, ער זאגט ברכו, און מען זאגט אויך די ערשטע ברכה פון קרישמע, די ברכת יוצר, יוצר אור ובורא חושך. און אויף דעם האט די משנה געזאגט, פוחח, א מענטש וואס גייט מיט exposed פיס, מען זעט זיינע פיס, נישט די ערווה, אבער מען זעט זיין פיס, זאלסט וויסן אזא מענטש קען דאס אויכעט מאכן. ער שטייט דא נישט פארן ציבור, ער פירט נישט קיין דאווענען דא, ער שטייט נישט פארן עמוד, סך הכל די אידן שטייען דא צוזאמען, און צוזאמען זאגט מען דאס, אזא מענטש מעג דאס אויכעט זאגן, ער איז דאך למעשה א בר חיובא. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזא קשיא, בעא מיניה עולא בר רב מאביי, קטן פוחח מהו שיקרא בתורה? וואס איז די הלכה ביי א קטן? ווען די קטן זיינע פיס זענען exposed, ווי קוק איך דאס אן? און איך וועל דיר מסביר זיין וואס די צדדים פון די שאלה זענען. זאגט ער אזוי, פון איין זייט וואלט איך געזאגט א גדול איז א פראבלעם, ווייל לא יהיה לך בערות דבר, לא יהיה בך ערות דבר. די גדול קענסט נישט שטיין אזוי ביים דאווענען ביי יעדע דבר שבקדושה, לא יהיה בך ערות דבר. און פארדעם, דו ביסט א גדול, קענסטו דאס נישט טון. א קטן, ער איז דאך נישט מחיוב במצוות, אויף אים איז דאס נאכנישט געזאגט געווארן, און אויב אזוי ביי אים נישט קיין פראבלעם, איז קען ער אפילו לייענען די תורה, און ער קען שטיין דארט און פארלייענען אפילו זיינע פיס זענען exposed. פון די אנדערע זייט זאג איך ניין, למעשה פעלט עס אין כבוד הציבור, און די מינוט וואס פעלט אין כבוד הציבור, אויב אזוי גייט נישט אן ביסט א קטן ביסט א גדול, כבוד הציבור דאס איז אוודאי נישט, און אויב אזוי קען איך עס נישט טון. און דאס פרעגט ער דא בעא מיניה עולא בר רב מאביי, קטן פוחת, מהו שיקרא בתורה? קוק איך עס אן פשוט, לא יהיה בך ערות דבר איז okay, אדער קוק איך אן ניין, ס'פעלט אין כבוד, און אויב אזוי קען ער דאס נישט טון. אמר ליה, האט אים אביי געענטפערט, ותיבעי לך ערום, פארן זעלבן פרייז קענסטו אויך פרעגן, וואס איז ווען ער שטייט דא אינגאנצן אויסגעטון? און פארשטייסט דאך אויך אז ערום מאי טעמא לא משום כבוד ציבור, איז הכא נמי משום כבוד ציבור. דו זעסט ביי א קטן איז דא אזא מושג וואס מיינט כבוד ציבור, דאס הייסט, ער מוז שטיין דא ווי א מענטש. איז דא אויך דער קטן, אין הכי נמי האט נישט קיין פראבלעם פון לא יהיה בך ערות דבר, אבער למעשה כבוד הציבור איז דאס נישט. די מינוט וואס דו האסט נישט קיין כבוד אין ציבור, ס'פעלט אין דעם, איז דאס א פראבלעם ביי א קטן אויכעט. פאר דעם זאלסטו וויסן, פוחח, אזא סארט מענטש קען נישט גיין ליינען די תורה, נישט קיין חילוק ביסט א גדול, און אפילו ביסט א קטן קענסטו דאס נישט טון. איז געשטאנען די משנה ווייטער סומא פורס על שמע, האבן געהאט א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, א בלינדער מענטש, די ערשטע ברכה פון קרישמע, יוצר אור ובורא חושך, און מען גייט אדורך די גאנצע ברכה דארטן, קען א בלינדער דאס זאגן, צו קען ער דאס נישט זאגן? תנא קמא זאגט יא, ער קען עס זאגן, צו ער איז בלינד יעצט, צו ער איז אייביג געווען בלינד, ער קען דאס זאגן. רבי יהודה זאגט ניין, א מענטש וואס איז אייביג געווען בלינד, ער קען נישט מוציא זיין די אנדערע, ער קען דאס נישט פארזאגן פאר די עולם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תניא, אמרו לו לרבי יהודה, די גמרא איז דא מסביר וואס איז געווען דא די שמועס צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, קען א בלינדער יא, קען ער נישט, זאגט די גמרא אזוי, אמרו לו לרבי יהודה, תנא קמא זאגט צו רבי יהודה, הרבה צפו לדרוש במרכבה ולא ראו אותה מימיהם. תנא קמא טענה'ט, איך פארשטיי דער בלינדער, ער האט נישט געזען לעכטיגקייט, ער איז א בלינדער מענטש, ער זעט גארנישט, ס'איז פיין. אבער למעשה דו זעסט דאך אויך די מעשה מרכבה, וואס שטייט אלעס אין יחזקאל, וואס טוט זיך אויבן אין הימל, מלאכים, חשמלים, די אלע גרויסע זאכן, כסא הכבוד, וואס קיינער האט עס נישט געזען, אבער למעשה מען קען עס לערנען, מען קען עס פארשטיין, איז דא אויך דער בלינדער ביסט גערעכט טאקע ער זעט נישט, און פאר אים טאקע איז שווער צו זאגן יוצר אור ובורא חושך ווייל דו זעסט דאך גארנישט, יא, אבער למעשה ער קען פארשטיין אזא סארט זאך, און אז ער קען פארשטיין קען ער זאגן דעם ברכה אויכעט. רבי יהודה, רבי יהודה טענה'ט ניין, התם באבנתא דליבא תליא מילתא, והא קא מכוון ידע, דארטן, די גאנצע זאך איז נאר איך מוז פארשטיין, וואס טוט זיך אויבן אין הימל, פיין, איך ליין, איך פארשטיי, אפילו איך האב נישט געזען, מיינט עס נישט אז איך קען נישט פארשטיין. ווייל א מענטש קען פארשטיין א זאך אפילו איך האב עס נישט געזען. אבער הכא דא ביי די יוצר המאורות, ביי די ברכת המאורות, משום הנאה היא. ער קומט דא לויבן דעם באשעפער, יוצר אור, ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, המאיר לארץ ולדרים עליה, ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית. דאס הייסט, דאס קומט אים געבן א לויב און א שבח צום באשעפער. והא לית ליה הנאה. ער קען דאך נישט זאגן איך האב הנאה דערפון, ער איז בלינד, איך קען גארנישט זען. און פאר דעם טענה'ט רבי יהודה, אז דו האסט קיינמאל נישט געזען, קענסטו נישט קומען זאגן אזא סארט זאך. אז דו האסט שוין געזען, דו האסט אויך הנאה געהאט, דו האסט געלערנט אסאך זאכן פון דעם בשעת דו האסט געזען, נאר יעצט זעסטו נישט, okay, דאס איז okay. אבער די פאקט יעצט אז דו ביסט קיינמאל, ביסט געווען א מענטש וואס האט קיינמאל נישט געזען, זאגט רבי יהודה, זאגן אזא ברכה. זאגן א שכוח צום באשעפער, איך האב הנאה, דו האסט נישט קיין הנאה דערפון קענסטו עס נישט זאגן. ורבנן, דאס זאגט ער ניין, אית ליה הנאה, דער בלינדער מענטש, אפילו ביסט געווען בלינד א גאנץ לעבן, ביסט געבוירן בלינד, למעשה האט ער יא הנאה דערפון. ווי ווייס איך, זאגט ער כרבי יוסי, אזוי ווי רבי יוסי, דתניא אמר רבי יוסי, כל ימי הייתי מצטער על מקרא זה, והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפילה. א פסוק אין תוכחה, אז זאלסט וויסן דו גייסט טאפן בייטאג, אזוי ווי דער בלינדער טאפט אינמיטן נאכט. און אויף דעם האט אים דאס געשטערט, זאגט רבי יוסי וכי מה אכפת ליה לעיוור בין אפילה לאורה. דער מענטש איז בלינד. ווען ער טאפט גייט אים אן א חילוק צו ער טאפט בייטאג, צו ער טאפט ביינאכט, ס'איז טונקל וואס גייט אים אן, פאר אים איז עס אייביג טונקל, ער זעט גארנישט, וואס איז א חילוק וואו ער שטייט וואס ווי ווען, וואס וויל דער פסוק דא ארויסברענגען? עד שבא מעשה לידי, זאגט רבי יוסי, ביז די מעשה איז מיר פארגעקומען פאר מיר, אז פעם אחת הייתי מהלך באישון לילה ואפילה, געגאנגען אין די טונקלקייט, ממש א טונקלע נאכט געווען, וראיתי סומא שהיה מהלך בדרך, איך האב געזען א בלינדער וואס גייט אויפן וועג, ואבוקה בידו, און אין די האנט גייט ער מיט א לעכט. אמרתי לו, האב איך אים געזאגט, בני, מיין טייער קינד, אבוקה זו למה לך? דו ביסט דאך א בלינדער מענטש, וואס גייסטו מיט א אבוקה אין די האנט? דאס גייט דיך עפעס העלפן? מיט דעם טוסטו עפעס אויף? אמר לי האט ער מיר געזאגט, כל זמן שאבוקה בידי, בני אדם רואין אותי. ווי לאנג די אבוקה איז אין מיין האנט, כאטשיג מענטשן זעען מיך, ומצילין אותי מן הפכין, ומן הקיצין, ומן הברקנין. דאס הייסט מענטשן זעען מיך און זיי סטאפן מיך איין מינוט דא דא א בור, דא גייט עס אביסל ארויף, דא דא דערנער, דאס הייסט מען דארף אכטונג געבן, איך ווייס איך קען נישט אכטונג געבן, מענטשן זעען אז איך בין בלינד, אבער מענטשן זעען ס'איז דא ליכטיגקייט ארום מיך, וועלן זיי מיך ווארענען געב אכטונג, איז אפילו איך אליינס איך האב גארנישט פון דעם, אבער למעשה איך האב הנאה פון די ליכטיגקייט. און פון דעם טענה'ט רבנן זאלסטו וויסן, איך ווייס דער מענטש איז א בלינדער מענטש, ער האט נאך קיינמאל נישט געזען, אבער נאך אלץ קען ער זאגן שכוח פארן באשעפער, יוצר אור ואור חושך, ווייל ער האט הנאה דערפון, נאכדעם וואס אנדערע קענען זען, פראטעקטן זיי אים, און זיי אכטונג געבן אויף אים. און דאס וואס די פסוק זאגט אונז אויך אין תוכחה, והיית ממשש, דאס הייסט דו גייסט דא טאפן אין א נאכט כאילו קיינער איז נישט דא, קיינער וועט נישט זיין ארום דיך, קיינער וועט נישט זיין דיר צו העלפן, זאלסטו וויסן אזוי גייסטו ארום טאפן, דאס איז א חלק פון תוכחה און א חלק פון די קללות וואס דער אייבערשטער געבט פאר כלל ישראל אויב זיי באהעבן נישט. זאגט די הייליגע משנה, כהן שיש בו מומין, גייען מיר צוריק צו ברכת כהנים, א כהן וואס האט א מום, לא ישא את כפיו, קען ער נישט גיין דוכנ'ען, דאס הייסט, ס'איז געווען פלעצער וואס מ'האט געדוכנ'ט, מיט די הענט זענען ארויסגעקומען פונעם טלית, דאס הייסט מ'האט געזען די כהנים'ס הענט, און פאר דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אז דו האסט א מום, לא ישא את כפיו. די שכינה רוהט אויפן הענט פונעם כהן, פאר דעם די מענטש וואס קוקט דארטן, מאכט עס שוואך זיינע אויגן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז דו גייסט דוכנ'ען, און מענטשן וועלן קוקן פארוואס ווייל דו האסט אינטערעסאנטע הענט, ציסטו מענטשן צו דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויל איך נישט זאלסט גיין דוכנ'ען. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אף מי שהיו ידיו צבועות, סוטות, אפילו דער מענטש, ער איז נישט חולק, ער זאגט נאר ער לייגט צו, זאלסטו וויסן, א מענטש זיינע הענט זענען געווען שמוציג, פארפארבט, סוטות קען מיינען אדער א בלויע פארב אדער א רויטע פארב, די ווארט נישט דווקא די פארב, די ווארט איז, דיינע הענט זענען אנדערש clean וואס דארף זיין, ס'איז פאר'חזר'ט ס'איז פארשמירט, לא ישא את כפיו קענסטו נישט גיין דוכנ'ען אזוי, מפני שהעם מסתכלין בו, מענטשן וועלן קוקן אויף דעם, און דאס קען מאכן א מענטש שוואך די אויגן, ווי רש"י זאגט עס, אז וויבאלד המסתכל בכהנים בשעה שנושאין את כפיהן, עיניו כהות לפי שהשכינה שורה על ידיהן. און פאר דעם זאל א מענטש אכטונג געבן, אז דו האסט א מום, דו האסט פארשמוציגט די הענט, ציסט מענטשן צו קוקן אויף דיינע הענט, לא ישא את כפיו זאל ער נישט גיין דוכנ'ען. זאגט די גמרא, תנא, לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. מומין שאמרו, די מומין וואס מ'האט געזאגט די כהן זאל נישט דוכנ'ען, איז נישט דווקא אויף זיינע הענט, נאר בפניו, אויף זיין פניו, אויף זיין פנים, ידיו ורגליו, אויף זיינע הענט און זיינע פיס. דאס הייסט וויבאלד דו ביסט א מענטש וואס attract, דו ביסט עפעס נישט אינגאנצן, האסט מומים אויף דיין פנים, האסט מומים אויף די הענט, האסט מומים אויף דיין פיס, דעם מענטש קוקט מען אן by default. ס'ציהט זיך צו קוקן אויף אים, און די מינוט דו קוקסט אויף אים וועסטו קוקן אויף זיינע הענט אויך, און דאס וויל מען נישט, פארדעם לא ישא זאל ער נישט גיין דא דוכנ'ען. אמר רבי יהושע בן לוי, זאגט רבי יהושע בן לוי, ידיו בוהקניות, לא ישא את פניו, דער מענטש וואס האט spots אויף זיינע הענט, זאל ער נישט גיין דוכנ'ען, תניא נמי הכי, אזוי האבן מיר אויך געלערנט, ידיו בוהקניות, א מענטש וואס האט אזעלכע spots אויף זיינע הענט, לא ישא את כפיו זאל ער נישט גיין דוכנ'ען, עקומות, טאמער ס'איז כאילו צוריקגעבויגן זיינע פינגערס, אדער עקושות זענען געבויגן זיך זייטליך, לא ישא את כפיו זאל נישט גיין דוכנ'ען, די זעלבע פראבלעם אייביג, ווען דו זעסט נישט אויס די נארמאלע זאך, מענטשן זעען דיינע הענט, מען וועט קוקן אויף דעם, און דאס איז א פראבלעם. אמר רב אסי זאגט רב אסי, חיפני, מענטשן וואס קומען פון חיפה, וביישני, אדער מענטשן וואס קומען פון בית שאן, לא ישא את כפיו, זיי זאלן נישט גיין דוכנען. תניא נמי הכי, אין מורדין לפני התיבה, לא אנשי בית שן, זאלן נישט די מענטשן זאלן נישט צוגיין פארן עמוד, נישט די מענטשן פון בית שן, ולא אנשי בית חיפה, ולא אנשי טבעונין, און נישט די מענטשן פון טבעונין, פארוואס? וואס איז די פראבלעם מיט די אלע מענטשן? מפני שקורין לאלפין עיינין ולעיינין אלפין. דאס הייסט זיי האבן געמאכט א חילוק, מיר ווייסן נישט באמת צו זאגן א חילוק צווישן א אלף מיט א עין, נאר ס'דא פלעצער וואס מ'ווייסט יא צו זאגן א חילוק מיט א אלף מיט א עין, און זאלסטו וויסן זיי האבן אויסגעמישט די אלף מיטן עין, א אלף איז געווארן א עין, עין איז געווארן א אלף, און ממילא קומט עס אויס א פראבלעם, ווייל ער וועט גיין דוכנען, ער וועט זאגן יאר השם פניו אליך, איז יאר מיינט פון באלייכטן, אבער אויב זאגט עס מיט א עין, מיינט עס כאילו יאר, דער אייבערשטער זאל גיסן, וואס מיינט גיסן? פניו קען אויך מיינען כעס, הייסט דער אייבערשטער זאל זיך גיסן מיט כעס אויף דיך, איז פאר דעם איך וויל נישט אזא כהן זאל צוגיין, דו גייסט זאגן יאר כאילו מיט א עין, כאילו מאכסטו א קללה אויף כלל ישראל, און פאר דעם אזא סארט מענטש זאל נישט גיין דוכנען. ברענגט די גמרא א מעשה, אמר ליה רב חייא לרב שמעון בר רבי, אלמלא אתה לוי, ער זאגט צו אים, ווען דו רב שמעון וואלסט געווען א לוי, פסול אתה מן הדוכן, זאלסטו וויסן דו ביסט פסול דו האסט נישט געקענט צוגיין צום דוכנען, דאס הייסט, ביסט דאך א לוי, די לוי שטייען אויפן דוכן אין בית המקדש זיי האבן געזינגען שירה דארטן, זאגט ער אים זאלסטו וויסן ווען דו וואלסט געווען א לוי, וואלסטו נישט געקענט דוכנען. דוכנען מיינט מען נישט דא ברכת כהנים מיינט מען זאגן זינגען דארטן שירה אויפן דוכן. פארוואס? משום דעבי קולך, ווייל דו האסט א גראבע שטים, און דאס פאסט נישט אריין צוזאמען מיט די גאנצע קווייער מיט די גאנצע ציבור פון לוויים, פארדעם זאלסטו וויסן וואלט מען דיך נישט געלאזט גיין דוכנען. אתא, אמר ליה לאבוה, האט רבי שמעון דאס געזאגט צו זיין טאטן רבי. אמר ליה, האט ער אים געזאגט, האט געזאגט, הייסט דער טאטע געזאגט צו רב, האט ער געזאגט, אמר ליה, זאג צו אים, זיל אימא ליה, גיי זאגן פאר רב חייא, כשאתה מגיע אצל וחיכיתי לה', דאס איז א פסוק אין ישעיה, וחיכיתי לה' המסתיר פניו מבית יעקב וקיוויתי לו. איז דו וואלסט עס געליינט פאלש, דאס הייסט זי געהאט, ער האט געקענט, ער האט נישט געקענט קלאר ארויסזאגן א ח', האט ער אייביג געזאגט א ה'. און פאר דעם זאגט ער אים לא נמצאת מחרף ומגדף, וואלסטו געזאגט והכיתי לה', איך האב געשלאגן דעם אייבערשטן. זאגט ער אים כאילו, דו אליינס האסט אויך א פראבלעם, וואס קומסטו מיר דא זאגן, איך וואלט א גראבן שטימע, און וועגן דעם, רבי זאגט צו זיין זון רבי שמעון, זאג אים, כאילו ער האקט אויף דיך, ער זאגט כאילו דו האסט א גראבע שטימע וואלסט נישט געקענט זיין געווען א חלק פון די לוויים, און ווי דער חתם סופר לייגט שוין צו וואס ער מיינט צו זאגן איז אז דו וועסט קיינמאל נישט ווערן קיין נשיא, ווייל די זעלבע זאך וואס מען קען אוועק נעמען א לוי פון זיין פאסטן קען איך אויך אוועק נעמען א נשיא, אז פאר די זעלבע סיבות קען איך אוועק זאגן אה דו קענסט נישט זיין קיין לוי עסט נישט קענען זיין קיין נשיא. אבער רבי האט זיך אנגענומען פאר זיין זון, האט רבי געזאגט, אה אויב אזוי דו אויך דו האסט אויך א פראבלעם, דו האסט דאך א פראבלעם מיט א ה' מיט א ח', און לפי דיך וואלסטו געליינט דעם פסוק והכיתי לה'. דו ביסט א מגדף, דו שעלטסט דעם אייבערשטן, און דו זאלסט זיין א דיין, דו זאלסט זיין א רב, קענסט דאך אויך נישט זיין, אבער דו ביסט דאך יא, זעסט דאך די אלע זאכן, בין נישט אזוי מקפיד אויף דעם, איז פאר דעם הייב נישט אן דא צו פארציילן, וואלט נישט געווען קיין לוי, קען נישט ווערן קיין נשיא, עס איז אלעס okay. אמר רב הונא, זאגט רב הונא, זבלגן, דאס איז א מענטש וואס זיינע אויגן טראפט אים אראפ טרערן א גאנצע צייט, לא ישא את כפיו, אזא מענטש אויכעט קען נישט קען נישט גיין דוכנ'ען. ווייסט אלעס די זעלבע געדאנק, אויף אזא מענטש קוקט מען א גאנצע צייט, און ווייטער מינוט קוקט אויף אים, זעט מען זיינע הענט, און דאס איז א פראבלעם. אנדערע זענען מסביר עס מיינט נישט אז ס'רינט טרערן, נאר ס'רינט און שפייעכץ אראפ א גאנצע צייט, און אזא מענטש זאל נישט גיין דוכנ'ען. דאן פרעגט די גמרא והא ההוא דהוה בשיבבותיה דרב הונא, ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען דארט אין די געגנט פון רב הונא, והוה פריס ידיה, ער האט געהאט דעם פראבלעם, אדער פון אויגן אדער שפייעכץ קומט אים ארויס, און למעשה האט ער יא געדוכנט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'איז אנדערש, ההוא דש בעירו הוה, דארטן רעדט פון א מענטש וואס מענטשן קענען אים שוין, ס'איז נישט אינטערעסאנט יעדער ווייסט שוין וואס זיין פראבלעם איז, מ'האט אים שוין געזען טויזנט מאל, איז פאר דעם okay, ער דריבלט אביסל, ס'רינט אים אראפ, ס'מאכט גארנישט, ווען דאס attract נישט קיין attention ווייל מענטשן קענען אים שוין דעמאלטס קען ער דוכנ'ען. תניא נמי הכי, זבלגן לא ישא את כפיו. אבער ואם היה דש בעירו, אבער טאמער מענטשן קענען אים שוין, ער איז באקאנט, יעדער ווייסט שוין, מותר דעמאלטס איז עס מותר. און די זעלבע זאך נישט דווקא פאר דעם מום, נאר יעדע סארט מום, די מענטש מיט די הענט, די spots, אויסגעדרייטע פינגערס, די מינוט וואס יעדער קען דיך שוין, יעדער האט שוין געזען טויזנט מאל, מען ווייסט שוין, דאס איז נישט א זאך וואס ציט attention, דעמאלטס קען ער גיין דוכנ'ען. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, סומא באחת מעיניו ולא ישא את כפיו. ווייטער די מענטש וואס איז בלינד, ווייל ס'איז אינטערעסאנט פאר, ס'הייסט מענטשן קוקן דאס אן, ווייטער זאל ער נישט גיין דוכנ'ען. זאגט די גמרא איין מינוט והא ההוא דהוה בשיבבותיה דרבי יוחנן דהוה פריס ידיה האט דאך יא געדוכנ'ט, ענטפערט די גמרא ווייטער די זעלבע זאך, ההוא דש בעירו הוה, שוין געווען באקאנט אין זיין געגנט, יעדער האט אים געקענט, און פארדעם האט ער געמעגט דוכנ'ען. תניא נמי הכי, סומא באחת מעיניו ולא ישא את כפיו, זאל ער בעצם נישט דוכנ'ען, ואם היה דש בעירו מותר, אבער טאמער איז שוין געווען מענטשן האבן שוין געקענט, מענטשן ווייסן שוין, מענטשן האבן זיך שוין טויזנט מאל געזען, ס'ציט מער נישט קיין אטענשאן, דעמאלטס געזונטהייט מותר קען ער גיין דוכנ'ען. רבי יהודה אומר, מי שהיו ידיו צבועות לא ישא את כפיו. א מענטש האט געפארבטע הענט, געפארבטע פינגערס, זאל ער נישט גיין דוכנ'ען. די גמרא תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, אז אם רוב אנשי העיר מלאכתם בכך, מותר. אויב זיינע הענט זענען שמוציג, ווייל ער טוט עפעס א געוויסע ארבעט, און רוב מענטשן אין די שטאט טוען דעם ארבעט, דאס הייסט יעדער גייט ארום מיט אזעלכע סארט שמוציגע פינגערס, ס'איז גאנץ נארמאל אין דעם פלאץ, איז ווייטער קוקט קיינער נישט, ס'איז מער נישט אינטערעסאנט, און אויב אזוי מותר, קען ער גיין דוכנ'ען. זאגט די הייליגע משנה, האומר איני עובר לפני התיבה בצבעונין, א מענטש וואס זאגט, מען בעט אים גיי צו צום עמוד, זאגט ער ניין ניין ניין, איך האב פארביגע קליידער איך קען נישט צוגיין, אזוי וויל איך נישט צוגיין צום עמוד. זאגט די משנה זאלסטו וויסן, אף בלבנים לא יעבור, אפילו ווען ער זאגט שפעטער ניין ס'איז אקעי ווייסט וואס איך האב ווייסע קליידער, זאגט מען ניין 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 רבי איד, דיך וויל איך נישט זאלסט מיר צוגיין. וועם, זייט ווען מאכט עס א חילוק פארביגע קליידער נישט פארביגע קליידער? אה, דו ביסט עפעס א עבודה, איך ווייס, עובד עבודה זרה, מינות, איך ווייס נישט וואס דו האסט דא, זיי זענען מקפיד אויף דעם, די מינוט דו הייבסט אן צו דערמאנען עפעס אזא סארט זאך, איז מען דיך גלייך חושש, איין מינוט, אפשר באלאנגסטו צו עפעס א אנדערע פלאץ, פון מינים, פון כופרים, פאר דעם גייען מיר נישט צו, און אפילו זאגסטו יעצט איך וועל צוגיין מיט ווייס קלייד, זאגט מען ניין ניין ניין, דו האסט געזאגט אזא זאך, וויל איך נישט זאלסט צוגיין, מיר זענען חושש. בסנדל, איני עובר, אדער דער מענטש זאגט, מיט שיך וועל איך נישט צוגיין, זעלבע זאך, אף יחף לא יעבור, מען איז דא חושש פאר מינות, ווער איז מקפיד, ביי אידן נישטא געווען אזא זאך מ'איז מקפיד צו גיין יא שיך נישט שיך, אז דו הייבסט אן צו מאכן א חילוק, אה דו באלאנגסט עפעס צו מינות, גיי מיר נישט צו, ס'איז okay, ס'איז אלעס פיין, דיך וויל איך נישט האבן, דו גיי מיר נישט צו. העושה תפילתו עגולה, א מענטש וואס מאכט זיינע תפילין רינדיג, דאס הייסט ער מאכט א באלי, ער האט א באלי פון זיין תפילין, און דאס איז זיינע תפילין. זאגט די משנה זאלסט וויסן, ערשטע זאך איז סכנה, ערשט זאלסט וויסן ס'איז א סכנה צו מאכן אזא סארט זאך, אויב האסטו א באל אויפן קאפ, און פשוט האקסט זיך אריין אין ערגעץ, ס'איז זייער לייכט ס'זאל penetrate ן אריין אין קאפ אריין. אונזערע תפילין זענען פלאך פון אונטן, עס געבן א קלאפ, אבער ס'איז צו פלאך סאו ס'וועט נישט אריינגיין. אויב ס'איז א באלי ס'וועט פשוט אריינשטופן אין זיין קאפ, איז עס א סכנה. ואין בה מצוה זאלסטו וויסן דאס איז בכלל נישט קיין תפילין. ווי מיר באלד זעהן די גאנצע דין פונעם תפילין איז א מסורה אז מ'דארף האבן די תפילין מיט א שיינע square, איז דו וואס האסט אזא סארט זאך, זאלסטו וויסן ערשטנס ס'איז א סכנה, און צווייטנס זאלסטו וויסן אין בה מצוה דאס איז גארנישט. נותנו על מצחו, אויב קומט ער טייטשן, די פסוק זאגט דאך בין עיניך, און אויב אזוי לייגט ער דא זיין תפילין ממש בין עיניך אויף זיין שטערן לייגט ער די תפילין, אדער או על פס ידו, אדער לייגט עס על ידך, לייגט עס אויף זיין כף, אויף זיין palm פון זיין האנט לייגט ער די תפילין. אויף דעם זאלסטו וויסן, הרי זה דרך מינות, דאס איז דרך המינות, חכמים זאגן אונז וויאזוי מען דארף עס אויסטייטשן, ווי מען דארף לייגן די תפילין, פון די פלאץ פון די קינד וואו ס'ווערט ווייך ביז צו די front פון די hairline פונעם קאפ, און דו לייגסט עס ערגעץ אנדערש, איז דאס מינות, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסט נישט יוצא אוודאי אזוי. ציפן זהב, אויב קומט און ער זאגט איך וויל מאכן גאלדענע תפילין, אדער מאכן די גאנצע זאך פון תפילין פון גאלד, אדער שמירט עס נאר איבער מיט גאלד, זאלסטו וויסן קען איך נישט טון אזא סארט זאך. פסוק זאגט אונז למען תהיה תורת ה' בפיך, ס'מוז זיין א זאך וואס מ'קען באמת'דיג ארייננעמען אין מויל, גאלד איז נישט קיין זאך וואס איך קען עסן, און פאר דעם זאלסטו וויסן קען איך נישט גיין יוצא זיין אזוי. אדער ונתנו על בית אונקלי שלו, אדער א מענטש וואס לייגט אויפן sleeve, אנשטאט צו לייגן אויפן skin אליינס לייגט ער די תפילין, לייגט עס אויף זיין sleeve ארויף. אויף דעם זאלסטו וויסן הרי זה דרך חיצונים, דאס איז מענטשן וואס נעמען פסוקים דרש'נען עס פאלש, די מצוה עס זאל זיין פאר דיך, און נישט פאר נישט צו ווייזן פאר א צווייטן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דבעינן ווי רש"י זאגט לך לאות ולא לאחרים לאות, און אז דו קומסט דא דרש'נען פאלש, זאלסטו וויסן, הרי זה דרך החיצונים, דאס איז מענטשן, נישט דאס איז די ריכטיגע וועג, און זאלסטו וויסן דאס הייסט נישט געלייגט קיין תפילין. זאגט די גמרא, מאי טעמא? פארוואס טאקע? א מענטש וואס גייט מיט צבעונים, ער זאגט איך וויל נישט גיין צבעונים, איך וויל נישט גיין מיט שיך, וואס איז די פראבלעם? זאגט די גמרא, חיישינן שמא מינות נזרקה בו. איך האב מורא, פארוואס הייבסטו אן צו רעדן אזוי? כ'בין שוין מסביר געווען די משנה. ביי אידישקייט נישטא אזא זאך, די פארב קליידער, ווייסע קליידער, יא שיך, נישט שיך. די מינוט דו הייבסט אן צו רעדן אויף אזוי, פארשטיי איך, אה, דו האסט עפעס אנדערע influence פון אנדערע זאכן, דאס קומט פון מינות, דאס קומט נישט פון אידישקייט. איז אפילו יעצט זאגסטו ניין ניין ווייסט וואס, איך וועל מיטמאכן, איך וועל עס מאכן גאנץ נארמאל, זאג מיר ניין ניין ניין, דאס איז עס. דו רעדסט שוין אזוי, אזא בעל תפילה וויל מען נישט האבן. זאגט די גמרא ווייטער, העושה תפילתו עגולה סכנה ואין בה מצוה, די רינדיגע תפילין איז דאס נישט קיין מצוה און עס איז א סכנה. זאגט די גמרא לימא תנינא להא דתנו רבנן, לכאורה אונזער משנה confirm ט וואס די ברייתא זאגט אונז, ווייל די ברייתא זאגט תנו רבנן תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. אז די תפילין דארף זיין מרובעות, דארף זיין א square, איז הלכה למשה מסיני. ואמר רבא, און רבא איז אביסל מער מסביר, רבא זאגט, בתופרן ובאלכסונן. ערשטנס בשעת ווען מען נייט די תפילין דארפסטו אכטונג געבן, שלעפ נישט צו שטארק דעם שטריק, דעם פאדעם, ווייל ס'זאל בלייבן א שיינע square, און שפעטער אויך ביי אלכסון, די ratio פון איינס אויף צוויי פיפטלעך פון אלכסון וואס איז מער ווי ווען איך גיי ארום, דאס מוז בלייבן, דאס הייסט דו מוזט האבן שיינע square תפילין. און אויף דעם זאגט די גמרא לכאו' דאס באשטעטיגט אונזער משנה, ווייל אונזערע משנה זאגט אונז די רינדיגע תפילין טויג נישט, ס'איז א סכנה און ס'טויגט נישט. און לכאו' דאס באשטעטיגט טאקע וואס די ברייתא זאגט, און אויב אזוי זעה איך טאקע דאס איז די הלכה, ווייל די משנה האלט דאך אויך אזוי. אמר רב פפא זאגט רב פפא ניין, מתניתין דעבידא כי אמגיזא. ברענג א ראיה פון די משנה, דאס איז בכלל נישט קיין ראיה. ווייל די משנה רעדט נישט ווי אזוי די בתים פון אויבן דארפן אויסזען, די משנה זאגט מיר נאר אז אויב ס'איז א בולי דאס גייט נישט, אבער אויב ס'איז פלאך פון אונטן, אפשר וואלט עס יא געווען okay, ער זאגט נאר ס'איז א סכנה דאס איז נישט די ריכטיגע וועג, די משנה זאגט נישט אז ס'מוז זיין א square פון אויבן, ס'מוז זיין ברביע, און פון דעם צו ברענגען א ראיה פון די משנה אז טאקע די הלכה איז אזוי, קען איך דיר נישט זאגן, די משנה זאגט מיר נאר די בולי טויגט נישט. מוז עס זיין אויף א רביע? מוז עס זיין פונקטליך מיטן אלכסון? ווען איך צי עס אן ווי רבא זאגט? דאס שטייט נישט אין די משנה. ברענגען א ראיה יעצט פון די משנה אויפן ברייתא, פון דארטן קען מען נישט ברענגען קיין ראיה.